Nawr siqnya ma laq, aqbur-euq yawgardzaq nawr pov siqnya mae. Arnar nawr siqnya ma laq, aqbur-euq yawgardzaq nawr dzaw dzir nya dzir nga lawr. Aqjox aer nga deuq, haeq laer aer nga. Nawr huiq-ar tawr gardzaq nawr pov siqnya nga jer, arnar aqbur-euq yawgardzaq jir. Nawr taef-aer maqngeurni, nawr jir jawrgar jawrduq ir kheu nya nga lawr. Arnar nawq-anr mawrdo jir nymr paq-aer ha sar nya nga. Khoerdzaeq aqmae aqbur aqjir yawgardzaq daef-aer maqngeur-e, tsawrjeuq daef-aer maqngeur-e, arnar ghawr sanrkhof daef-aer jir. Or, heu ngar lawr haeq aqduimaf-eu gar ur-ir nae website gar ur nae pov siqnya ngar, aqmae aqbur-aq yawgardzaq ma, mawrdo heu heugar de. Aqduimaf aqsur ghaq naeq-aer daqzaq mawf nya-aer aqgeu nan daqzaq mawf nya-aer geuf nya ngar heu. Awr, tov-a laq. Tov nar ngar aqsur ghaq naeq-aer dawqdzaq nga lo jav ngar lawq. Ngeurmae nawr aqmyan baw mawf nar baw nya nga lawr yaq jir. Tov-aer nar haeq lor nga, nawr yaq maqbi puq ni ghae-awr daeqkaq nya. Arnar nawr yaq maqbi gaka ni ngaeqghae nya. Tov nga. Arnar nawr maqtsawr maqtsaq yawkhav dzaeq khoer nawr narhaq nya mae de. Tov-aer nar, nawr nawq-anr nawq-a taef mae. Aqcawq nawq-anr yawkhav jeq bafdav yawbanq dzaeq maqaer, yawqjeq nav bafdav deuq nawr aqcawq-anr narhaq nya mae de. Aqduimaf yawqghaq navluf ni tiqkawv dur jav daef-a. Mr dzaq khawf dawr tiqkawv lof-aer jav mae. Arnar yawbanq dzaeq nawr jir maqngeur aer nya mae de. Yawmuiq dzaeq dzanr nae aqdui sharjaeq dzanr nar ghaq mae. Aqmae aqbur mar aqjir yawgar kawv gha nar nawmaf siqnya mawf nar ngamaf website gar ur nae, siqghaq bof-awr nae heugar narhaq nya mae de, ngamaf-anr de yawpov nav-awq.